Айгирҙың башында ужин итеп ултырабыҙ. Или обед микән ул? Или нимә ул? Полдник. Полдник, короче, полдник итеп ултырабыҙ. Ну теге күкәй ҡалған. Бына насамай. Тау башында еще никто, наверное, не ужинал, а не полдничал. Ҡасан уҡ асыҡтырҙы. Һә, кстати, әйтәйем тигән, дуҫтар. Әгәр һеҙ Айгирға килһәгеҙ, ашамай менегеҙ. Беҙ баяғы ашап мендек тә, и менеүе ныҡ ауыр булды, вообще капец. Теге, даже ҡыҫтыбый сөт кире сыҡманы минең, менеп барғанда. Ну, менгәс асыҡтырҙы. Әйҙәгеҙ мине менгә күрһәтә. Бында күпме температура, даже белергә була, тау башында бына ҡуйып ҡуйғандар термометр. Хәҙер ҡарайбыҙ, нисә градус? Градус плюс 0 или нимә ул? Плюс 5. Плюс 5 градусов, дуҫтар. Вообще, бөгөн йылы. Или дөрөҫ күрһәтмәй микән ул плюс 5? Ай, плюс, Альберт, плюс 5 булырға можетмы? А? Плюс 5 булырға. Может. Плюс 5, представляете мы? Вообще бөгөн шикарнейшая погода булды. И представляете мы, оказывается, ҡышҡыһын эхо булмай икән. Бына хәҙер мин һеҙгә ҡысҡырып күрһәтәм. Эй! Бар ҙа һуң! Альберт алдаҡсы! Эхо юҡ тине, бар ҙа һуң! Ана, весь эшлә. Эй! Ишеттегеҙме, дуҫтар? Короче, Альберт алданы мине. Ул әйткән булды, что эхо булмай, потому что юҡ лепесточки. Оказывается, имеш, лепесточектарҙан эхо отражаться итә. Короче, наврал. Менеүен мендек беҙ, өтәй. Хәҙер самый сложный. Төшөүе. Төшөүе это вообще капец, самый сложный этап. Мин уже хәҙер как заядлый скалолаз, һеҙгә могу это сказать. Мин скалолаз. Короче, дуҫтар, бында еще бына йәштәр килгәндәр Айгирға. Ҡыҙҙар, өс ҡыҙ ҡурҡмайынса килгәндәр. Так, девчонки, вы откуда приехали? Мы из Уфы. Из Уфы? А, сәләм әйтегеҙ. Привет. Сәләм, башҡортса белмәйгеҙ. Һеҙ кем? Урыҫтар әллә? А, ну да. Короче, ул не местный. У нас тут даже из Казахстана девушка вот приехала специально для Айгира. Ҡаҙағстандан килгәндәр, представляете мы, дуҫтар? Бына. Уже спустилась вот там, из Казахстана. Бына, хәҙер Ҡаҙағстанға сәләм әйт. Сәләм давай. Сәләм. Сәләм ти. Давай, ҡыҙҙар, иң тәүҙә төшөгөҙ ҙә. Если һеҙ ҡоламаһағыҙ. Эй, аҫта беҙҙе көтөгөҙ. Нас внизу ждите. Да. Ладно? А то мы боимся. До электрички вместе бежать будем. Мы сегодня не едем. А, мы едем. Да. Будем вот бежать. Ну чё, как понравилось вам восхождение на Айгир? Ой, восхождение шикарное. И спуск еще будет. Огонь. Ҡарағыҙ, дуҫтар. Бесәй һаман да беҙҙең менән. Самый опасный зверь горы Айгир беҙҙең менән. Беҙҙең проводник ул вообще-то. Юл күрһәтеп барҙы. Сосиска тәмле булдымы? Сосиска тәмле булдымы тием? Всё, всё, Ғайша, нитмә, төштө бит. А? Ғайша, төштө. Балыҡ ҡымаҡ тием. Тюлень ҡымаҡ, тюлень. Төшөрҙөң мин сәй төшкән. Ярай, куртканы әйбәт. Арҡан ауыртманы, әй, прям. Юҡ, вообще даже ауыртманы, каким-то образом ауыртманы. Әйткән бит мин скалолаз. Тысячного уровня. Нифига, блядь, төшөргә ауырыраҡ, блин. Ҡара нисек тая. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Короче, дуҫтар, беҙ бына тимер юлы буйлап китеп барабыҙ базаға. Хаттарым арытты вообще, ужас просто. Короче, дуҫтар, хәҙер мин һеҙгә эшләйем рум-тур. Килеп ингәс тә бына ошондай бүлмә. Һулаҡай яҡта туалет. Туалетта туалетный бумага ҡуйғандар. Освежитель воздуха бар, унитаз бар, йылы, раковина бар, душевая кабина бар. Шунан һуң сығып китәбеҙ ҙә. Был, получается, дуҫтар, кухня. Кухня-гостиная инде. Плита бар, холодильник бар, өр-яңы холодильник. Бына, дуҫтар, чайник бар, шкафчиктар бар, посуда весь бар, ниндәй теләйһең посуда бар, даже рюмкалар бар. Матур вообще өй, оригинальный ғына. Һеҙ ҡарағанда бындай өҫтәл, я хоҙай, вообще. Ниҙән эшләнгән өҫтәл? Хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм аның ҡалынлығын, ҡарағыҙ әле. Я хоҙай, ике таҡтаны алғандар ҙа, бысҡандар ҙа, лаҡтағандар ҙа ҡуйғандар, дуҫтар. Потолокты ҡарағыҙ, бына. Таҡталарҙы алғандар ҙа, йышмағандар, бер эшләмәгәндәр ҙә, шап-шоп шунда ҡуйғандар ҙа, и все, шуны Аллаһ аттар. Ну, вообще прикольно килеп сыҡҡан, ныҡ уютненький домик, дуҫтар. Шунан һуң бына бында бар камин, ут яғырға була, хотя бында электроотопление. Һеҙ ҡарағыҙ, дуҫтар, ниндәй баҫҡыс бында. Бына тотҡандар ҙа теге бүрәнәләрҙе, бысҡандар ҙа, шап-шоп яртыһында шунда. И эшләгәндәр лестница. Күрәһегеҙме, бына, күрәһегеҙме? Бүрәнәләрҙе просто чап-ляп бысҡандар ҙа, и шунан Аллаһ аттар. Даже бар, дуҫтар, огнетушитель на всякий случай. Шунан һуң менгәс тә һулаҡай яҡта бар бер бүлмә. Бында тоже бар өҫтәл. Ҡарағыҙ, бында ике урынлы кровать. Тоже эшләнгән бына ағастан. Ҡарағыҙ, бындай баҫҡыс оригинальный. Тоже чаптырап шунда бысып ҡуйғандар ҙа тишектәр шунан. Ну, вообще смотрится шикарно, дуҫтар. Бына, бында бер, ике, получается, өс, дүрт кешелек урын. Спальная комната ҙур ғына. Бында, получается, дуҫтар, еще бер туалет. Еще бер туалет. Унитаз бар. Тоже освежитель воздуха тора. Весь һабын, ниҙәр, весь бар. Дуҫтар, таҫтамал бар. Ошондай ванная комната. Ванная комната тип туалет инде. Шунан һуң инеп китәбеҙ, бына бында еще бер спальня. Һәр бер кешегә полотенце таҙа бирәләр. Полотенцелары яңы, таҙа. Весь. Бында, кстати, весь өй яңы, таҙа, матур. Бөтөн әйберҙәре бар. И еще бер спальня, дуҫтар. Бына килеп ингәс тә, бында тоже ошондай матур деревенский стилдә эшләнгән спальня. Даже бына прикроватный столиктары бар. Короче, дуҫтар, второй этажда получается өс спальня. Бына бында дүрт кешелек спальня, бында бына туалет, бында ике кешелек спальня и бында тоже ике кешелек спальня. И төшөп китәбеҙ лестница буйлап аҫҡа. Беҙҙең дуҫтарҙы төшөрөргә ярамай, шуның өсөн мин һеҙгә күрһәтәм только өҫтәлде. Сөнки опять-таки әйтәм бит, беҙҙең дуҫтар эшләйҙәр КГБ-ла. А юҡ, былар эшләйҙәр ФСБ-ла вообще. Бына ҡарағыҙ, ниндәй өҫтәл. О, нимә генә юҡ, шашлычок. Альберт уже ашап тороп ултыра, шашлычокты. Ҡарағыҙ, дуҫтар. Бында сосискалар ҙа бар, люля кебаб, грибочектар, дуҫтар. Даже консерва балыҡ бар, даже паштет бар, икмәк, бешенье, шәкәр. Бында бар еще мейес, бына эсендә утын янып ята. Был теге для красоты эшләнгән, потому что бында өйҙә электроотопление, но был мейес тоже прикольно ведь инде ошо кискеһен ултыраһың, сәй эсеп, и мейес янып ята. Матур ҙа инде бит, дуҫтар. Только утындары еп-еүеш ине. Администрация Агирского база отдыха. Нимә эшләп һеҙ беҙгә не еүеш и серек утын биргәнһегеҙ? Бына ҡарағыҙ, утындары сеп-серек. Алдайым, конечно же. Серек түгел, нормальный утын. А юҡ, серек. Серек, серек, серек. Ана даже, бына ҡарағыҙ, дуҫтар, даже крошиться итә, бына. Мин даже ҡул менән шулай итеп нитә алам. Представляете, серек. Ну, ярай, ана черт с ним, ну, мейес вообще прикольненький ғына, бына ошондай, вообще оригинальненький такой мейесик. Не, ошолай асаһың да, дуҫтар, ҡарағыҙ. И ошолай дөбөр шатыр, нифига ла яна алмай дөбөр шатыр. Потому что, эй, һин ипләп, Альберт. Альберт уны аптырап розжиг һибә башланы. Еүеш утын яғып булам белә. Еүеш утын. Почему беҙгә еүеш утын бирҙеге? Не, ну, мейесегеҙ прикольный. Ну, утынығыҙ немножко подвел инде. Беҙ өшөнөк, яға алмай. Анаһын шаяртам, әйтәм бит, бында электроотопление. Короче, Дуҫтар, бына шундай матур ғына, бәләкәй генә минең артымда домиктар. Ну, ул тыштан ғына кажется, что бәләкәй, а на самом деле алар ҙур, әллә нисә кешелек бит инде. И ана унда теҙелеп тора, ана төҙөлөп ята, то есть мунса, әле мунса эшләнеп бөтмәгән. Бына бында бер домик бар, артта икенсе домик бар, и бына өсөнсө домик. А бында хостел, беҙ хәҙер бына хостелға китеп барабыҙ. Хостелдың эргәһендә шул зданияла инде еще бар столовая. Хәҙер күрһәтәм һеҙгә столовыйҙарын. Альберт ана сумкаларҙы тейәгән. Альберт, сумкаларҙы ҡалдырҙы ғой бында. Бында бар, дуҫтар, бына даже ултырырға урын. Прикольненько, уютненько. А второй этажға менеп китәһең хостелға. А бында вот получается, скорее всего, столовая, наверное. Ай, тоже, наверное, скорее всего, тоже хостел. Бына, дуҫтар, ҡарағыҙ, кешеләрҙең обувьтары тора. Бына килеп инәһең дә. Әй, бында администрация. Здравствуйте, Ирма. Здравствуйте. Вот администрация. Это Ирма. Если что, обращайтесь сразу к ней. А, угу, бында. Столовая. Столовая, дуҫтар, столовая. Ҡара. Беренсе тапҡыр күрәм, Альберт бутҡа ашап ултырған. Бына. Нисек бутҡа тәмлеме? Бына ҡарағыҙ, дуҫтар, ҡутараһына май һалғандар, һап-һары ғына. Бар икмәк, ҡоймаҡ и не, сгущенка. Короче, дуҫтар, завтрак включен. Әгәр ҙә һеҙ өйҙө снимать итһәгеҙ, әгәр ҙә снимать итһәгеҙ хостелда, завтрак һеҙгә не включен. Бына шулай, обидно үтә. Ну шулай. Ашаныҡ та бер шатыр йыйындыҡ та. О, Альберттың иң ҙур сумкаһы сығып китеп барабыҙ. Ирма, до свидания. Спасибо большое. Ирма, а вы сами откуда? С Межгорья? А, с Межгорья, да? И сюда ездите на работу? Да, 20 минут всего ехать. Оста, представляете, ма, бында кешеләр в основном, оказывается, приезжийҙар эшләйҙәр икән. Бына Ирма с Межгорья. Ярай, һау булығыҙ. Өйөгөҙҙө мин таҙаланым, посуданы йыуҙым, все помыла, убрала за собой. Ай, только у вас это, дрова не горели. Мы не смогли зажечь сырык утынение. А так все почистили, все чисто, все уютно. Рәхмәт. Можно тебя фотоға төшөргә? Эй, мин нигә алдайым? Станция Айгир. Пока что не действующая станция. Сөнки... Ай, действующая станция, бында поездар йөрөй, конечно же. Но бына теге помещение үҙе станция. Ремонт бара, ремонт. Бына, может, хәҙер беҙгә аяҡтан, может, инеп китәбеҙ, рөхсәт итһәләр. Станцияның эсен төшөрөргә мөмкин. Доброе утро. А можно чуть-чуть снять? Вот, короче, дуҫтар, бына бында бара ремонт во всем. Здравствуйте. Мотор итеп аҙаҡ эшләп ҡуялар. Пока что ремонт. Мәктәп юҡ, садик юҡ. Шундай тихий ғына ауыл. Белмәйем, бында, может, нисә йорт икән. Ауылға инеп ҡараманым үҙем. Ну, бәләкәй ауыл. Ну, бына, по крайней мере, ошолай күренә инде, что бәләкәй ауыл. Ну, матур урында урынлашҡан, дуҫтар. Мин тоже бында өй һатып алып йәшәр инем. Вообще миңә оҡшаны. Тып-тыныс. Воздух совсем другой. Прямо тын алырға шул ҡәҙәр рәхәт. Короче, дуҫтар, бына килеп етте теге кукушка, электричка. Так мин белә алманым, нисә баны кукушка тип әйтәләрҙер. О, төшәләр уже ниҙәр, железнодорожниктар. Бисмилла. Ух. Кешеләр арыу ғына бар, дуҫтар, представляете? Был кукушкала проезд тора, күпме тора? 35 тәңкә. До Инзира. Шунан һуң беҙ пересаживаться итәбеҙ. Состав, там печное отопление было все такое. Вот, его называли так. Из-за печного отопления Ну, я называют. не знаю, я подробности не знаю. Дуҫтар, бына тағын матур-матур апайҙарҙы осраттым. Тоже не бер остановкала ултырҙылар. Һеҙ ҡай яҡтан, апайҙар? 95. Асыла беҙ йөрөп уҡыныҡ, элек йәш саҡта. Тауҙан, Шәриташтан. Не? Бына яҡта тау аша. Батҡыс була торғайны. Тауға батҡыс менән менәбеҙ ҙә, батҡыс менән төшәбеҙ арҡан буйлап. Шулай итеп Өйө арҡан буйлап. Ишеттегеҙме, дуҫтар? Бына был апайҙар, әбәтәй, альпинисттар һымаҡ тауҙар аша төшөп, мәктәпкә йөрөгәндәр. Представляете ме? Әйе, сәсте буяйбыҙ ҙа, лестницанан төшкәс, Иңгәр йылғаһында йыуып алабыҙ. Не, ысын тау. Беҙ Рәйхана менән шулай иттек. Эйе, эйе, эйе. Тиҙ генә сәсте буяйбыҙ ҙа, төшәбеҙ ҙә, йылғала, Иңгәр йылғаһында йыуып алабыҙ. Санама, санама. Эй, йәшлек. Тиҙ генә буяйбыҙ ҙа, сәстәрҙе һарғайтабыҙ, ҡыҙартабыҙ. Һәм инзергә сумып саяһығыҙ инде. Саябыҙ ҙа уҡырға киләбеҙ. Асы егеттәрен ҡаратырға. Не до инзера. Скорее бы пенсионный, да, еще месяц. Был Нурия яңылыш әйтә, мине уйлап ҡуймағандар, мин Тарайхана, бының икенсе иптәше. Ярай, ярай, һин дә шунда уҡығаны. Инста, инста уҡыны, уҡыны. Аса нимә теләстәрлә инста уҡыны. Бөтөн классташтарыма, туғандарыма, Бештамаҡ ауылы халҡына сәләм әйтәм. Иҫән һау булһындар. Оҙаҡламай Ураҙа байрамдары етә. Ураҙа тотһондар. Мин Белорет районынан бөтөһөнә лә туғандарға кемдәр белә. Мин дә, мин дә ҡушылам ҡыҙҙарға. Бөтөн Уфала, Дёмала ҡыҙҙары беҙ йәшәй, бөтөн туған ниләр. Һеҙгә лә иҫәнлек, һаулыҡ, оҙон ғүмер, апайҙар.